So hey guys, welcome back to my another vlog. Tai ani makhang tambagi happy. Tai tambagi tongtoka angke. Tai ang nor nobo belain hambai na musungo tambagi angke. Ang to mia vlog sana malia yang kisa thangka. Tai mani bo kisa bel rock paika. Tai ani bo kama asuk din ang off khaimani mia thang mani kisa pressure bo tong mani off bagi mia vlog sana malia daily vlog no upload khaina hin tong mani but mia khaimalia. Tai norok no belai no thanks je norok belai no ani bagai mani bagai bo comment rok bo tai message bo ani mani bagai pray khai tong hine je message khai mani o bagai belai no hambai norok no tai ani mani je tabuk mane kisa hamkha do je spine problem tong mani gadana ani problem tong mani obo kisa hamkha full hamya ko mane 65% hamkha agi rokoi simi tong mani bisna tabuk ke mane basai mangkha yang kisa thang mangkha tai him mangkha do so obagai mane kisa hamkha full hamya ko 65% hamkha tini mane bel pai to pai mane oboni pore je bithi bo change khaika doctor bithi change khai ka oboni pore ekdin ni bising ono belai no hamkha tai che ang shek body to obo agine last ni blog nu khana no so kisa hamkha tai tini vlog nai tong di or simino vlog start khai tong obong khe mani bel pai to pai mane inko nai di mia to vlog upload khai man lia but mia pai to pai omo gadana ni neck ni spondylitis mani obo thik thik khaina ni bagai mobile rocky sa use khaina nauta all time khaina nangya but mane basa khang ke kisa khaidi sa the doctor tung ko hot water bag obo ke hot water bag by tabuk malish khai rinai adinobo khaimani omti haino omti ke kisa malish khai gang ke datino thik ngai sauta mani main ke o jagao saudo o jagao mane gadana ni oroni yang ti omti phai tai yak jora thangta amsuk jora yak ni amsuk jora tai omti ke omti phai tha so o jagao malish khai din sau obo kisa mane kahamang ka obong ke mani belt doctor sauta all time use khai di nei inke ma use khaina musung yata ke ang hot water bag by malish khai ka tabu kisa tai obo all time use khai ning ke tam dani awkward tai uncomfortable feel lung yata ba oba ge ma all time use khaina musung yata obo pai tu phai mani 545 naka doctor ni chamari na pai tu phai ka cha hipolo to rokhor furo simi angko omo khulugui rokhor di tai tuku furo omo use ta khai din sao tai angko tu furo bo use ta khai din sao so guys tabuk ang horni mai mu songui tongo obo jaga o clip tam ni rikhang ke bukhnai phai angko mokol ni bisingo habu obagai angko clip rimani quick minute tabuk tam songui tong nai di baza khai tongo tai gudok rok bosnam kha tai omong khe angko fry rok khainai ang tabo angko omong khe a rok songna ni bagai oborok ba a rok songna ni bagai angko a tabu fry kai tong obong khe angko ta kalpu angko ang iromba sanamani tini bayang kha comment khai di angko ang iromba sanamani chana na musung tong kha ang tabu a songmani pore bahai ang khabo phunungai a songmani pore nasing tong tabu ang ko alu rok rinai tabu alu rok ko khaina ni kita fry khaina ni fry khaimani pore mosla rok rinai onion rok rinai onion rimani pore mosla rok rinai tai a rinai ta last tai tui rioi engka alu ni kisa kora color phaimani pore seng ko khaina ta onion rinai tomato rinai पर obo color kisa phai ko color kisa phai tu obo ni pore rinai ta tabu ko tomato ro rikha ai onion bo rikha tabu khongru kisa mix khaya na obo ro mix khai kisa tam thanai पकने देंगे
cái đó mà oven kisa munna dinai oven pore bo ar rok dinai ke paika tai kisa tui rok dina nang ta jhul ni bagai mane jhul means buti ni bagai ta inko tabu tui dikha mane buti dikha tabu inko ar di dinai tai sa tong goi ri won inko dai dikha kisa muthumani lo Ông obo adai dikha tabu tay cái tong goi ông có chicken masala ri tong khang ke chicken masala ri nai ta nai na ta tong sai mi kisoni dikha muyo inko ani nai thu de tong kha color sadi no ro nai thu yang ke bo comment khai di nai thu ang ke bo comment khai di Inko na dia obo kya ni tini ni horny iromba lemon tai songja color tan nai dido inke thoken ongu color hamya phano so chakana chawi malai nai norok bai ma habra ba ha iromba tum drin cham mi ha kali moro ka tum cham bo khara ai na kwai chai ba tum kara pura Untuk apa kita deh, kita cabai jam di mana? Yang jauh itu. Nih, irom bakal sanggalin nang kemana jatuh mau? Ini. Irom bakal sanggalin nang di. Irom jangan kalau perlu hari ini. So guys, Mia mano mai cari kah biti rok cari mani pore video sanamna ni ang pokoi tangga. Tai horong kaba barter like ang ko tamsanai kitchen rock clean khai phai mani. Tai shoot khai lia obagai pokoi tangga. Tai Mia to video upload khai me hini fungo ang live stream khai na ni kok no live stream mo khai peka. Tai tini man next day o tabuk shoot khai tongo. So vlog saja kan ke like khai di mani omo gadana samane obo kisa tigung kha. So tai nor break khai mani oboni bagoi belai no hambai tai tini vlog bahayang kha ang je mai mui song mane obo bahayang kha obo comment khai sadi norok saja kan ke bo like di saja yang ke bo dislike di kuning problem ke di. Tai malai nai norok bai next vlog khana no upload khai na ni kok tong khana no upload khai na ni. So malai norok bai next vlog tini bagam sung nong kha bye bye hor kaham good night